Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем. Федераци программипе Шупашкарта 30 ҫухрӑм ҫул-йӗр юсанӑ. Куҫ курманнисене ал парар. Чӑваш Енре «Шурӑ туя» акци иртет. Чӑваш ӳнерҫисем ҫул ҫӳреврен таврӑннӑ. Чечен тӑрӑхӗнче хатӗрленӗ ӗҫсене Шупашкарта пахаларӗҫ. Чӑваш Республикин кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджетӗнчи улшӑнусене Министрсен Кабинечӗ черетлӗ ларура пӑхса тухрӗ. Республика хысни ҫулталӑк вӗҫлениччен татах ӳсмелле. Ытларах пайӗ налук тӳлесси лайӑхланнине кура. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех каласа паратпӑр. Кӑҫалхи бюджетри хушма тупӑшӑн пысӑк пайӗ, пӗр миллиард ытла, сывлӑх сыхлав тытӑмне ӗҫлеттерме каять. Васкавлӑ та паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Калӑпӑр, куҫ чирӗсене чакарас тӗлӗшпе Шкул медицини проектпа килӗшӳллӗн вӗрентӳ учрежденисене ятарлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Ӑна валли бюджетран 7 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. ЭКО мелӗпе ҫуратакансене сипленме ятарлӑ оборудовани кӳрсе килӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 365 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗрентекенсен шалӑвӗ ӳсӗ. Ку чӑн малтан районсенчи шкулсенче ӗҫлекенсене пырса тивет. Ял шкулӗсенче физика-математика предмечӗсене тӗплӗнрех вӗренес текенсем вырӑнтах анлӑ пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн педагогӗсем видеоконференци мелӗпе уроксем ирттерӗҫ. Ҫавна май шкулсене ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерӗҫ. Физкультурӑпа спорта аталантарма та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӗмӗрхи ыйту, ҫулсем. Республикӑри ҫул-йӗр фондне тата 84 миллион тенкӗ парӗҫ. Республикӑра васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма улшӑну кӗртеҫҫӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла пулӗ. Пӗр номер полиципе те, пушар е медицина службипе те ҫыхӑнтарӗ. Васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма ӗҫе кӗртме 44 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, Хушма тупӑша шута илсе республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 43 миллиард та 700 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 44 миллиард та 900 миллион тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Ен наци радиовӗ итлекенсен йышне ӳстерсех пырать. Малашне тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем те тӑхӑрӑн пиллӗк те тӑххӑр хумсем ҫинче талӑкӗпех хыпарсемпе ытти кӑсӑклӑ кӑларӑмпа паллашма пултарӗҫ. Паян Мускавра ҫӗршыври ҫыхӑну хатӗрсен ӗҫне йӗркелесе тӗрӗслесе тӑракан патшалӑх службинче ятарлӑ конкурс иртрӗ. Наци радиовӗ унта хутшӑннӑ вун-вун ытла компание ҫӗнтерсе мала тухнӑ. Конкурс тӳрисенчен пӗри Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитет ертӳҫи Вячеслав Рафинов пӗлтерет. Ку таранччен наци радио ял районӗсем валли анчах тухатчӗ. Малалла пирӗн наци радио, национальное радио тетпӗр, Шупашкарта та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та илтӗнет. Наци радио хӑйӗн ку таранччен Чӑваш Республики территорийӗнче ӗҫленипе хӑйӗн тухса тӑракан передачисем пирӗн итлекенсене кӑмӑллӑ пулнипе хӑйсен пултарулӑхӗпе ҫитерчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫул-йӗр фончӗн ӗҫне вырӑна тухса тишкерчӗ. Депутатсем ҫул ҫӳрев хӑрушлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн автоматизаци центрне тата юсакан ҫул лаптӑкӗсене ҫитсе килчӗҫ. Республикӑри ҫулсем ҫинчи лару-тӑрӑва малтанах ҫак центрта пӗлме пулать. Ӳкерсе илекен хатӗрсем йӗркене пӑсакан тимӗр урхамахсене тӳрех кураҫҫӗ. Унтан ятарлӑ серверта патшалӑх номерӗпе автомобиль хуҫине тупса палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра 423 пине яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупнӑ. Ҫав вӑхӑтрах аварисен шучӗ чакнӑ. Пӗтӗмпе бюджета штрафсем 256 миллион таран килнӗ штрафсем. Ку, паллах ӗнтӗ, ҫак ҫул-йӗр фончӗ ҫак транспорт налогӗпе нефтепродукци акцизӗсене тӳлесе пынӑ май ҫак штрафсем пӗтӗмпех ҫак фондпа усӑ курма май параҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑхлӑ тата пахалӑхлӑ ҫулсем программӑпа пурнӑҫлакан ӗҫсен йышӗнче ҫӗнӗ меслетпе саракан тӑватӑ ҫухрӑмлӑ Улатӑр ҫулӗ те. 2018 ҫулта вара ҫакнашкал ӗҫсем Шупашкар агломерацине те ҫитӗҫ. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Муркаш тата Шупашкар районӗнче уйрӑмах япӑхнӑ 140 километр ҫула ҫӗнетӗҫ. 2017-мӗш ҫула 5 миллиарда 269 миллион тенкӗ укҫа хывса хӑвартӑмӑр. 2018-мӗш ҫула тоже пӑхнӑ май эпир палӑртатпӑр, ҫак бюджетра 3 миллиард та 600 миллион тенкӗ таран укҫа хывма палӑртаҫҫӗ. Ку, паллах, каллех малалла ҫак ӗҫсене, малалла ҫак ҫул тӑвассине, ҫулсене вӑхӑтра типтерлесе юсаса тӑрассине вӑхӑтра туса тӑмаллине палӑртса хӑваратпӑр. Ҫитес ҫул вӗҫне Шупашкарти Мускав кӗперӗн иккӗмӗш пайне хута ярӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен кӗпере тума 435 миллион тенкӗ, 2018-мӗш ҫулта вара пӗтӗм ӗҫсене вӗҫлеме тата 518 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Вӗсен пысӑк пайне ҫӗршыв хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. 27 урам тата 5 ҫул юппи хӑрушсӑр тата паха ҫулсен федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарта кӑҫал 30 ҫухрӑм ҫул-йӗр юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫитес эрне вӗҫӗччен тепӗр 4 ҫул юппи ҫинче пыракан ӗҫсене вӗҫлемелле. Эгер бульварӗпе Мир проспекчӗ хӗресленнӗ вырӑнта пӑкӑсем яланах пулнӑ тейӗн. Хушма ҫул-йӗрӗме ҫеҫ ку йывӑрлӑха татса парӗ. Шӑпах халӗ ку енӗпе ӗҫсем пыраҫҫӗ те. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков строительство ӗҫӗсене вӑраха ямасӑр ҫитес эрнере вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ленинла Комсомол урамӗпе Пролетари урамӗ ҫул юппинче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта иртсе ҫӳрекенсем те ҫитес вӑхӑтра хӑтлӑх туйса илмелле. Текех пӑкӑра ларса никам та нушаланмӗ. Мадагаскар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче чарӑну вырӑнне йӗркелени вара Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисемшӗн те парне пулӗ. Ӑна та хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программа уйӑрнӑ укҫапа йӗркелеме май килнӗ. Ҫитес ҫул вара асӑннӑ программӑна тӑсма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Арена Гавелян. Хваттер илекенсен хӳтӗлев фончӗ ӗҫлесе кайрӗ. Ҫакӑ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшма май парӗ, ҫавӑн пекех ҫурт тӑвакансен яваплӑхне ӳстерӗ. Юлашки ҫулсенче пурӑнмалли кӗтеслӗ пулас текенсенчен чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма пуҫлачченех пая кӗрсе хваттер туянать. Анчах ҫӗнӗ ҫурт тӑвакан хӑш-пӗр организаци хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлаймасть. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра пайҫӑ килӗшӗвӗпе 138 объект хӑпартаҫҫӗ. Строительсем 10 000 ытла ҫынпа килӗшӳ ҫырнӑ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ йышӑнусем тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри пая кӗрсе хваттер илекенсен хӳтӗлев фончӗ. Вӑл паянтан ӗҫлеме пуҫларӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин строительство министерствинче пӗлтерчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурт тӑвакан пӗрлешӳсен малашне кашни килӗшӳрен укҫан 1,2 процентне уйрӑм счет ҫине куҫармалла пулӗ. Ҫакӑ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ хваттер хуҫисене пулӑшма та, ҫурт тӑвакансен яваплӑхне ӳстерме те пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Чӑваш Енри тӗрлӗ организаци, предприяти пуҫлӑхӗсем, вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех аслӑ шкулсемпе пӗрлешӳ ертӳҫисем таса практика кодексне алӑ пусрӗҫ. Ҫапла майпа хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗнче граждансен ирӗкӗсене интернетра ӗҫленӗ чухне май килнӗ таран хӳтӗлеме хатӗррине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствипе Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ ҫынсен харпӑр уйрӑм кӑтартӑвӗсене хӳтӗлемелли эрнелӗх ирттерчӗҫ. Ҫавна май тӳре-шарапа саккун хӳтӗлевҫисемпе тата хыпар хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе пӗрле ҫавра сӗтелсем, тӗлпулусем иртрӗҫ. Вӗсене Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗ Александр Иванов пӗтӗмлетрӗ. Унта Роскомнадзорӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ертӳҫи Наталья Альхимович та хутшӑнчӗ. Вӑл пӗлтӗр Мускавра ҫынсен харпӑр уйрӑм кӑтартӑвӗсен базисен операторӗсем таса практикӑсен кодексне алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Ҫак ӗҫе регионсем те хастар хутшӑннине палӑртрӗ вӑл. Вӗсен йышне халӗ Чӑваш Ен те кӗчӗ. Документӑн тӗп тӗллевӗ патшалӑха тата уйрӑм ҫынсене информаци технологийӗсен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ хӑрушлӑхсенчен хӳтӗлесси. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимнази директорӗ тӗлӗшпе тепӗр тӑватӑ пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна шкула вӗренме килекенсенчен укҫа илнӗ тесе айӑплаҫҫӗ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2017 ҫулхи мартпа июнь хушшинче хӗрарӑм 104 пин те 500 тенкӗ взятка илнӗ. Ҫак укҫасене вӑл тӑватӑ ҫынран вӗсен ачисене гимназине вӗрентме вырнаҫтарнӑшӑн илнӗ. Маларах директора хирӗҫ виҫӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ пулнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫпе 40 свидетеле ыйтса пӗлнӗ. Следователь ходатайствипе суд хӗрарӑм валли килти арест йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне айӑпланаканӑн банк счечӗ ҫинчи укҫапа автомобильне арестленӗ. Шурӑ туя ятпа иртекен ыркӑмӑллӑх акцийӗ Чӑвашра та вӑй илет. Суккӑр ҫынсене халалланӑ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ вулавӑшсем, шкулсем, ача пахчисем. Шупашкарти Лев Толстой ячӗпе хисепленекен библиотекӑра та куҫ курманнисене пулӑшу алли тӑсма хапӑллине ҫирӗплетрӗҫ. Куҫ курмасан та пурнӑҫ уттинчен юлас килмест ҫак шӑпӑрлансен. Ҫав вӑхӑтрах ыттисене чӑрмав кӳмесӗр халӑх ҫинче ирӗклӗн ҫӳреме вара сахал мар ӑслай пӗлмелле. Шурӑ туя тытнипех куҫ курман ҫын пурнӑҫӗ ҫӑмӑлланмасть-ҫке-ха. Унпа та тӗрӗс усӑ курма пӗлмелле иккен. Урамра та, тӑвӑр вырӑнта та сыхлануллӑрах пулма хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑха ачаранах тӗшмӗртмелле. Захватываем большим. Ак ҫапла. Вӑтам тата пысӑк пӳрнепе туя вӗҫне тытмалла. Шӗвӗр пӳрнене ҫиелтен хуратпӑр та малалла утатпӑр. Алла кӑкӑр ҫине хуратпӑр. Ку вӑл диагональ техники пулать. Техника тӗрлӗрен пулать. Туяна шутарса пымаллин те, маятник ятлин те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ вак-тӗвек пур. Туя вӗҫӗпе кӑна тавралӑха чухлакансен вӗсене пилӗк пӳрне пек лайӑх пӗлмелле. Вунӑ ҫул тултарман Карина Павлова пурнӑҫа ку таранччен ытларах сас-чӳ тӑрӑх тӗшмӗртнӗ пулсан, паян пухнӑ пӗлӳ ӑна самай пулӑшма тивӗҫ, тет хӗр пӗрчи. Тата сыввисем тӗнчене ытларах куҫпа мар, чӗрепе хакланӑ пулсан вӗсене чылай ҫӑмӑлрах килмелле. Ҫак ҫиелтех выртакан чӑнлӑха шурӑ туяпа тӗллемесӗр чиперех куракансем тепӗр чух курманни ҫеҫ шухӑшлаттарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткулин, Александр Петров. Паянхи кун пирӗн республикӑра 128 халӑх ҫынни пурӑнать. Вӗсем йӗркеленӗ канашсемпе пӗрлӗхсем нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Уйӑх каялла тӗрлӗ наци ҫамрӑкӗсем те ассамблея туса хучӗҫ. Унӑн пӗрремӗш ӗҫлӗ пухӑвӗнче пирӗн корреспондент Алена Алексеева пулчӗ. Ҫамрӑксем пуҫарса янӑ пӗрлехи пухӑвӑн тӗп тӗллевӗсем: республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑхӑн яш-кӗрӗмне туслаштарасси тата ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван культурӑна, историне хисеплеме, ҫӗршыва юратма вӗрентесси. Пирӗн ҫамрӑксем пӗрле кар тӑрса хӑйсен камсем мӗнле нацийӗсем тенине пӑхмасӑр пӗрле алран алӑ тытӑнса, кар тытӑнса хӑйсен ассамблейине йӗркелени, паллах, вӑл пӗлтерет мӗне, чи паллах, вӑл пӗлтерет пирӗн пуласлӑх, республика, ҫӗршывӑн пуласлӑхӗн ҫирӗп фундаментне, никӗсне хуратпӑр тени пулать. Обществӑллӑ пӗрлешӳсене 18 ҫул тултарнӑ Раҫҫей гражданинӗсем кӗме пултараҫҫӗ. Ют ҫӗршывран килнӗ ҫынсен те прависем ҫавӑн евӗрех. Конференцие килнӗ ҫамрӑксем пӗрлехи пухӑвӑн ӗҫ органӗсене суйларӗҫ. Ассамблея Канашӗн пуҫлӑхне Алексей Иванова шанса пачӗҫ. Вӑл Шупашкар хулинче пурӑнать, Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультетне вӗренсе пӗтернӗ. Паянхи кун вара Чӑваш наци телерадиокомпанинче тӑрӑшать. Ҫитес вӑхӑтра эпир пӑхса куратпӑр ҫулталӑк хушшинче мӗнле мероприятисем, проектсем йӗркелеме пултаратпӑр. Йӗркеленсе ҫеҫ пыратпӑр, пӑхса куратпӑр, хӑшӗнчен ӗҫлесессӗн пире аванрах пулать. Тата мӗн ӗнтӗ вӑл пирӗн тӗллевӗ пӗрремӗшӗ палӑртса та хӑвартӑм ӗнтӗ. Пӗтӗм халӑхӑн Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсен кӑмӑлне тивӗҫтересси, вӗсене пулӑшса пырасси, аталантарса пырасси, чӗлхене аталантарса пырассипе те. Унсӑр пуҫне пухура чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Туслӑх ҫурчӗ уҫӑлни ҫинчен те пӗлтерчӗҫ. Унта тӗрлӗ мероприятисем ирттермелли вырӑнсем пулӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене хатӗрленмелли тата ирттермелли майсем те пулӗҫ. Тӗрлӗ халӑх ҫамрӑксем пур енӗпе пултаруллӑ пулнине йӗркелӳ конференцийӗнче те кӑтартса пачӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Олег Цыпленков. Чечен Республикин культура министерстви хапӑл тунипе унта Пӗтӗм Раҫҫейри академи пленэрӗсем йӗркеленӗ. Пӗрремӗшӗ ҫу уйӑхӗнче, иккӗмӗшӗ юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче иртнӗ. Чӑвашсен паллӑ та пултаруллӑ сӑрӑ ӑстисем те Чечен Республикинче иртнӗ ӳнер уявне савӑнсах хутшӑннӑ. Унти тавралӑхсен илемпе хавхаланса ӳкернӗ картинӑсенчен ятлӑ курав йӗркеленӗ. Мускав, Питӗр, Самара, Пенза, Ростов тата ытти хуласенчи ӳнерҫӗсем хутшӑннӑ пленэра. Ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫ енчи ҫӗршывӑн культурипе, йӑлисемпе тата туллӑ-сӑртлӑ тавралӑхӗпе киленсе 400 ытла картина хатӗрленӗ. Ҫак тӗлпулусем пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашма, ӳнер искусствин йӑлисене малалла аталантарма пулӑшаҫҫӗ, Чечен Республикин илемӗсене картинӑсенче сыхласа хӑварма май параҫҫӗ. Сӑмах май, кунта инҫе ҫӗршывӑн паллӑ вырӑнӗсене, тапса тӑракан ҫӑлкуҫӗсене тата ыркӑмӑллӑ ҫыннисене курма пулать. Унта та чӑваш ҫӗрӗ ҫинчи пекех хапӑл халӑх пурӑнать иккен. Вӗсемпе чӑваш художникӗсем те паллашса килнӗ. Автобуса кӗтсе тӑраттӑмӑрччӗ пӗр вырӑнта. Эпир группа ӗнтӗ художниксем. Пахчара пӗри ӗҫлетчӗ. Эсир кунта мӗн туса тӑратӑр? Ата кӗрӗр-ха пирӗн пата чай ӗҫме теҫ пире. Чӑнах та чӑваш халӑхӗ пекех ҫавӑн пек килте мӗн пур веҫ кӑларса лартма хатӗр вӗсем. Виҫ кун. пӑхма хатӗр хӑнасене. Вӗсем тӑваттӑмӗш кунне хӑнасем вӗсемпе пӗрле ӗҫлемелле тет вӗсен ҫавӑн пек традици ҫавӑн пек. Чӑваш Енрен инҫе ҫула Николай Андреев, Александр Федосеев, Александр Федоров, Викентий Лукианов тата Константин Долгашов кайма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Енрен ытти регионсенчи ӳнерҫӗсен ушкӑнӗсемпе танлаштарсан чи йышли пулнӑ. Вӗсем ҫӗнӗ картинӑсем ӳкернисӗр пуҫне тӗрлӗ мастер-классем ирттернӗ. Тӗслӗхрен, ӳнер шкулӗнче тимлекенсем валли паллӑ сӑрӑ ӑстисем хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса панӑ. Унта ӳкернӗ ӗҫсене Чечен Республикин музейне парнелесе хӑварма шут тытнӑ. Ыттисене вара ҫак куравра курма пулать. Пирӗн чӑваш халӑхӗн те, Чечен халӑхӗн те культурӑсем аталанасси, вӑй-хӑвачӗсем пирӗн пӗр пек питӗ паллӑ вырӑнсем нумай. Вот. Ҫавна эпӗ асӑрхансах тӑратӑп. И ҫавӑнпа та паянхи кун хамӑр эпир культурӑна та, чӗлхенесене те ҫакӑн пек пӗр-пӗринчен вӗренсе тата ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултарасса шанатпӑр. Вӗсен те питӗ нумай хӑйсен чӗлхине, хӑйсен вӗсен ӗлӗкхи авалхи йӑлисене упраса хӑварнӑ пирӗн чӑваш халӑхӗ пекех. Пленэр вӑхӑтӗнче ӳнерҫӗсем пӗчӗк этюдсемпе эскизсем те чылай хатӗрленӗ. Пушансан вӗсене килте лӑпкӑ туйӑмпа вӗҫлеме пулать. Инҫетри ҫӗршывӑн илемӗпе киленсе килнӗскерсем халӗ хамӑр пата хӑнана Чечен тата ытти регионти художниксене кӗтетпӗр теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Игорь Зверев. Малалла вара реклама шучӗпе хыпар пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Мегастрой гипермаркет умӗнчи лапамра халӑх пасарти пек хӗвӗшет. Чӑваш Ене килнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ярмарка ҫынсене аякранах илӗртет. 33 регионти сутӑҫсем хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсенче куҫ алчӑрмалӑх чаплӑ юр-вар сӗнеҫҫӗ. Мы каждый раз, когда видим... Ярмарка пуласси ҫинчен реклама курсанах кунта ятарласа килтӗмӗр. Питӗ килӗшет. Ытларах чухне пулӑ туянатпӑр. Кашнинчех мӗн те пулсан ҫӗнни тупӑнать. Асӑнмалӑх парнесем калӑпӑр. Сентресем ҫинче тӗтӗмленӗ, тӑварланӑ, чӗрӗлле шӑнтнӑ пулӑ чӗлхе-ҫӑвара ҫуллаттарать. Качака сӗтӗнчен янтӑланӑ чӑкӑт ҫаврисем Абхази пуянлӑхне палӑртаҫҫӗ. Маларах кайсан вара Китайпа Инди улӑхӗсенче пухнӑ чей вӗретмелли чечек-курӑк сутаҫҫӗ. Ӗҫми ҫумне ҫимине сӗнеҫҫӗ пылак сутакансем. Хӗвел анӑҫри халва, шерпет, рахат-лукум ӗлӗк чух ҫакнашкаллисемпе патшасене сӑйланӑ тет. Уяв кӗреке пекех илпеклӗ ярмӑрккӑра сӑйланнипе пӗрлех кирлӗ тум-юмпа тивӗҫтерме пулать кирек кама. Тӗве ҫӑвӗнче ҫыхнӑ алсиш-нускине Монголирен илсе килнӗ. Ҫирен тӑхӑнмалли ҫи-пуҫа Финляндире ҫӗлетнӗ. Ак ҫакнашкал илемлӗ теттесем супӑнь пулнине вара тутлӑ шӑршинчен кӑна уяса илме пулать. Парнелӗх те, хуҫалӑхра харпӑр хӑй усӑ курмалӑх та кирлӗ тавар куҫ тулли. Ваттисем калашле, ҫич ҫилтиччен пӗрре килсе курмалла. Ярмӑрккӑ юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗччен ӗҫлет.